Lewy 2 kostka. Prawy 4 śliski. Jedziemy. Lewy 2 kostka, prawy 4 śliski. Prawy 1 krótka. Prawy 2 krótka. Lewy 3 do prawy 1. Do prawy 1. Długi łuk prawy. Na wyjściu trzymaj prawej. Na wyjściu trzymaj prawej. Szykana, lewy, prawy, lewy. Lewy, prawy, lewy. Krótka, przed beczkami prawy 2. Prawy 2. Lewy 3 do lewy 3. Lewy 3. Lewy 3. Prawy 4 śliski, kostka. Prawy 1. Krótka. Prawy 2. Krótka. Lewy 3 do prawy 1. Długi łuk prawy. Na wyjściu trzymaj prawej. Na wyjściu trzymaj prawej. Szykana lewy, prawy, lewy. Lewy, prawy, lewy. Krótka. Między beczki. Między beczki. Lewy 3, prawy 1. Beczka 180 stopni. Lewy 2 meta. Dzida, dzida. Niam, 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 niam. A się inaczej dyktuje, kurwa, jak jedziesz po asfalcie.